Lala 137. Israelbii nomii lɛ awerɛho. Babilon fai lɛ anaa wɔho wɔtara shi yɛ ni wɔfofoo, be ni wɔkai Zion lɛ. Jɛi faa naa galai lɛ anɔ wɔŋɔ wɔsaŋkui lɛ wɔtsotsoro. Ejaakɛ jɛi mɛi ni ŋɔ wɔnom lɛ bi wɔ koni wɔla lalai yɛ. Wɔhaolɔi lɛ taoɔ akɛ wɔjie amɛ hiɛtserɛ. Amɛkɛɛ, nyɛlaa Zion lalai lɛ eko nyɛtsɔɔa wɔ. Te aaafee tɛŋŋ ni wɔɔla Yehowa lala yɛ mɛi kpɔji ajeŋ hu? Ao Yerusalem, kɛji mihiɛ kpa onɔ lɛ, no lɛ, ha mininejurɔ agbo yɛ mihe. Yerusalem, kɛji mikaiii bo, ni mibuuu bo fe mimiishɛɛ nɔ titri ko lɛ, ha mililɛi akpɛtɛ midaaŋ. Ao Yehowa, kaimɔ bɔ ni Edombii lɛ fee lɛ, gbi nɔ ni aŋɔ Yerusalem lɛ, bɔ ni amɛkɛɛ akɛ, nyɛkumɔa, nyɛkumɔa, kɛyamɔa eshishitoo lɛ tɔɔ lɛ. Ao Babilon, abaakpata ohiɛ. Aaajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ ni aaatɔ nɔ ni ofee wɔ lɛ he owele. Aaajɔɔ mɔ ni aaaŋɔ obii bibii lɛ atswia tɛsaa lɛ. Hallelujah. Lala 138. Shidaa sɔlemɔ. David lala ko. Ao Yehowa, mikɛ mitsui muu lɛ fɛɛ miida bo shi. Mala majie oyi yɛ nyɔŋmɔi lɛ ahiɛ. Matsɔ mihiɛ maha osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni makula shi ni majie ogbɛi lɛ yi, yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ onɔkwayeli lɛ hewɔ. Ejaakɛ oha ogbɛi lɛ kɛ owiemɔ lɛ ehe hee fe nɔ fɛɛ nɔ. Gbi nɔ ni mitsɛ bo lɛ, ohere mi nɔ. Owo mi ekãa, ni misusuma na hewalɛ. Ao Yehowa, shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ aaajie oyi, ejaakɛ amɛnu onaa wiemɔi lɛ. Amɛaala Yehowa nifeemɔi lɛ ahe lala, ejaakɛ Yehowa anunyam lɛ da. Yehowa yɛ ŋwɛi shɔŋŋ moŋ nɛ, shi kɛlɛ ehiɛ ka hu mihe. Shi hewolɔ nyɛɛɛ ehe etee yɛ Yehowa hiɛ. Kɛji minyiɛ haomɔ mli lɛ, ohaa miyi naa wala. Kɛji mihenyɛlɔi amli fu mi lɛ, owoɔ onine nɔ yɛ amɛnɔ, ni okɛ ohewalɛ lɛ hereɔ miyiwala. Yehowa aaha eyiŋtoo lɛ aba mli aha mi. Ao Yehowa, naanɔ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hiɔ shi kɛyaa. Gbee bo diɛŋtsɛ onine naa nitsumɔi lɛ anaa. Hallelujah. Lala 139. Nyɔŋmɔ nilee kɛ emɔkuramɔ. Kɛha lalatsɛ nukpa lɛ. David lala ko. Ao Yehowa, taomɔ mimli koni ole mi. Ole mishitamɔ kɛ mishitee mli fɛɛ. Oyoo miyiŋtoo yɛ shɔŋŋ beebe. Ole minyiɛmɔ kɛ mishikamɔ fɛɛ mli, ni ole minifeemɔi fɛɛ. Ejaakɛ wiemɔ ko wiemɔ ko bɛ mililɛi nɔ, ni bo Yehowa, oleee oto. Ofɔ afabɔɔ wo mihe kɛkpe, ni okɛ onine eŋmɛ minɔ. Onilee nɛɛ miifee mi naakpɛɛ tsɔ, emli kwɔ, ni mijwɛŋmɔ shɛɛɛ he. Nɛgbɛ maje omumɔ lɛ hiɛ kɛaatee, ni nɛgbɛ majo foi kɛaajɛ ohiɛ kɛaatee? Kɛji mikwɔ kɛtee ŋwɛi lɛ, oyɛ jɛi, ni kɛji miyaŋmɛ misaa yɛ gbohiiaje tete, oyɛ jɛi. Kɛji miŋɔ leebi fiji ni miyahi ŋshɔ sɛɛ shɔŋŋ lɛ, jɛi tete onine aaakpala mi, ni oninejurɔ aaamɔ mimli tswɛ. Kɛji mikɛɛ akɛ, duŋ kabitii abaha minɔ, ni la ni bɔle mihe lɛ atsɔ duŋ lɛ, no tete po, duŋ wooo duŋ yɛ ohiɛ, ni nyɔɔŋ tseɔ hɛŋŋ tamɔ shwane nɔŋŋ yɛ ohiɛ. Ejaakɛ duŋ jio, la jio, fɛɛ lɛ ekome ni yɛ ohiɛ. Ejaakɛ bo obɔ mimli nibii fɛɛ, Bo oshɔ mi yɛ minyɛ musuŋ, miijie oyi, ejaakɛ bɔ ni obɔ mi lɛ eyɛ naakpɛɛ kɛ gbeyei fɛɛ. Onitsumɔi lɛ yɛ naakpɛɛ, mile enɛ krɛdɛɛ. Aŋɔɔɔ mi ateee bo, beni abɔɔ migbɔmɔtso lɛ yɛ teemɔ mli, ni ashɔɔ mi yɛ shikpɔŋ lɛ shishitɔɔ lɛ. Beni miji la kukuli tete po lɛ, ohiŋmɛi ena mi momo. Wala gbii ni ato aha mi lɛ, aŋma fɛɛ yɛ owolo lɛ mli, dani mije wala shishi tete. Ao Nyɔŋmɔ, oyiŋtoi lɛ ajara wa yɛ mihiɛ akɛ nɔ ko. Efa babaoo naakpa. Kɛji mika akɛ makane lɛ, amɛyi fa fe ŋshɔnaa shia. Beni mihiɛ aaatsɛ̃ lɛ, omasɛi nɔŋŋ miyɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, mina ni ogbe mɛi fɔji lɛ. Gbɔmɛi lashishwielɔi akabɛŋkɛ mi fɔfɔ. Amɛwieɔ ohe kɛ yiŋsha, ni amɛteɔ shi amɛwoɔ bo. Ao Yehowa, aso mɛi ni nyɛɔ bo lɛ, mikanyɛ amɛ? Ni mɛi ni teɔ shi woɔ bo lɛ, mikate shi miwo amɛ? Minyɛɔ amɛ naakpa, miŋɔɔ amɛ mihenyɛlɔi. Ao Nyɔŋmɔ, taomɔ mimli, koni ole mitsuiŋ, kaa mi okwɛ, koni ole mijwɛŋmɔ. Kwɛmɔ akɛ minyiɛ gbɛ fɔŋ ko nɔ lo, koni okpala mi kɛya naanɔ gbɛ lɛ nɔ. Hallelujah. Lala 140. Hebuu sɔlemɔ kɛha lalatsɛ nukpa lɛ. David lala ko. Ao Yehowa, jiemɔ mi yɛ mɛi fɔji adɛŋ. Baamɔ miyi yɛ yiwalɔi lɛ adɛŋ. Amɛkpaŋɔ nifɔjianii yɛ amɛtsuiiaŋ, ni amɛhaa ta teɔ shi daa. Amɛjɔɔ amɛlilɛi anaa tamɔ onufu, ni shikpãi anaa ebɔɔ yɛ amɛnyanyɔji ashishi. Ao Yehowa, buu mihe kɛjɛ mɔ fɔŋ lɛ dɛŋ, ni obaa miyi kɛjɛ gbɔmɛi yiwalɔi adɛŋ, mɛi ni ekpaŋ koni amɛtɔ̃tɔ̃ minane lɛ. Hewolɔi etsɔ̃ mi tsɔne, ni amɛŋmɛ mi yaa, ni amɛtsɔtsɔɔ mi akpa yɛ gbɛtoi. Mikɛɛ Yehowa akɛ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ. Ao Yehowa, bo mifaikpamɔ gbee lɛ toi. Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, miyiwalaherelɔ ni he wa, bo obaa miyi yɛ ta gbi nɔ. Ao Yehowa, kaaha mɔ fɔŋ nine shɛ nɔ ni eshweɔ lɛ nɔ, ni kaaha eyiŋtoo fɔŋ lɛ miiba mli miiha lɛ. Mɛi ni efo sa ewo mihe lɛ, ha efɔŋ ni jɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛnaa lɛ abua amɛyiteŋ. Ha ŋaila atso yɛ amɛyiteŋ, ha ashɛrɛ amɛ ashwie bui kwɔŋkwɔi amli ni amɛkate shi dɔŋŋ. Kaaha oshekuyelɔ ko he shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ha efɔŋ akpata yiwalɔi lɛ hiɛ mra. Mile akɛ Yehowa yeɔ nɔnalɔ sane ehaa lɛ, ni eyeɔ jalɛ sane ehaa mɔ ni efi lɛ. Lɛɛlɛŋ jalɔi aaajie oyi, ni mɛi ni feɔ jalɛ nii aaahi shi yɛ ohiɛ. Hallelujah. Lala 141. Gbɛkɛ sɔlemɔ. David lala ko. Ao Yehowa, bo mibolɔɔ mitsɛɔ nɛɛ, ba miŋɔɔ mra. Ba otoi shi oha mi kɛji mitsɛ bo lɛ. Ha mifaikpamɔ afee tamɔ tsofaŋma yɛ ohiɛ, ni miniji anɔhwelemɔ afee tamɔ gbɛkɛ afɔle. Ao Yehowa, wo mililɛi manyoflɛ, ni aha mamɔ minaabu mli. Kaadɔ mitsui kɛmiiya nɔ fɔŋ ko he, ni mikafata mɛi fɔji ahe kɛtsu yiwalɛ nii, ni kaaha miye amɛdɔkɔdɔkɔ nii lɛ eko. Ha jalɔ agbala mitoi kɛ mlihilɛ. Ha anɔkwafoi aka mi. Shi kɛji mɔ fɔŋ miiwo mihiɛ nyam lɛ, ha makwa. Ejaakɛ misɔleɔ daa mishiɔ amɛnifɔjianii lɛ. Kɛji aŋɔ mɛi fɔji aha kojolɔi, ni amɛbu amɛ fɔ lɛ, no dani amɛaale akɛ miwiemɔi lɛ anɔkwale ni. Bɔ ni kɛ mɔ ko miihu ni egbɛɔ shikpɔŋ lɛ, nakai agbɛ wɔwui ashwã gbonyobu toi. Shi bo Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, bo onɔ mikɛ mihiɛ fɔɔ, bo nɔŋŋ aboo mibaa. Kaashi mi tamɔ mɔ ni bɛ hefãlɔ. Buu mihe yɛ tsɔne ni amɛtsɔɔ mi lɛ he. Buu mihe kɛjɛ mɛi ni tsuɔ nishaianii akpai lɛ ahe. Ha mɛi fɔji adu amɛ diɛŋtsɛ amɛtsɔne lɛ, ni mi lɛ, ha maje mli sɔkee. Hallelujah.